ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e kei tuku e monū ʻo e taimi ke mau ʻinasi ai, ke fai ai ʻemau teu ki ʻitāniti. Tala ʻe hoʻo folofola ʻEiki ko homau monū pē eni. Ko e tā pē ʻa e tapu, he ʻaho ʻemau pekia, ko ʻene ʻosi ia homau monū ko eni, ke teu ai ki ʻitāniti. Pea hangē ko e lau ʻa e punake, kuo pau homau mala ai, ʻo ʻikai lava ke toe liliu. Ko ia ʻoku ou kole kiate koe ʻOtua Māfimafi, he polokalama ko eni. Lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu, fakataha mo e houʻeiki, mo kinautolu ʻoku mau feongoʻaki he polokalama ni. Tuku ke fakamolū homau ngaahi loto maka. Ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Koeʻuhi ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni. Kae ʻatā muʻa mo Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻa e lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e lotu Tohi Tapu, ko e lotu ia naʻe haʻu mo e kau misinale. Ko e lotu fakakosipeli ia naʻe tali ʻe he Tāufaʻāhau mo kinautolu naʻa nau kamata e lotu he fonua ko eni. Ko e lotu naʻe fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ʻamanaki pē, fakafokifoki pē ʻetau moʻui ki he Tohi Tapu, koeʻuhi ke fai mei ai hono fakahinohino, ko e ʻuhinga ia ʻo e polokalama ko eni. Ke fakahinohino kitautolu ki he hala kuo tofa ʻe he ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. Ke tau fou ai heʻetau fononga mei taimi ki ʻitāniti. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau faʻa felōngoaki. Ngaahi potu kehekehe ʻoku mou meʻa mei ai, fakatauange ʻoku tokamālie e tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Tatau ʻoku ʻatautolu pē ʻa e fakafetaʻi. He ʻoku ʻia ʻAtonai hotau ngaahi matavai. ʻI he lelei, ʻi he kovi, ʻoku ʻia ʻAtonai pē hotau ngaahi matavai. ʻOku tau fononga mai he tohi Selemaia, pea ʻoku tau aʻu mai eni kia Selemaia vahe 15. Pea mou meaʻi ko e talanoa Selemaia, ʻoku ʻikai ʻaupito ke ʻi ai ha ongo melie ai kiate kitautolu e kakai lotu ʻo e ʻaho ni, tautolu ʻoku tau kau ki he siasi. Pea mou fakamolemole, naʻa mo au pē, ʻoku ou ongoʻi pē mo au laumālie ngaahi meʻa ko eni, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua eni ia. Pea ʻoku tau fiefia pē kitautolu, neongo ʻa e ongo tamaki kiate kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e folofola ʻa e ʻOtua ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku ne ʻofa kiate kitautolu, ne fakahā ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi heʻene foaki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke pekia maʻatautolu lolotonga pē ʻetau kei angahala. Pea ko ʻene pehē, ʻoku fiefia pē ʻa e Kalisitiane ia, fiefia pē ʻa e tangata mo e fefine lotu Tohi Tapu ia, ke fanongo ki he leʻo hono ʻOtua, neongo ʻoku ongo tamaki kiate kitautolu ʻa e folofola. Ka ko hono moʻoni, ko e ongo tamaki ʻo e lea ʻofa, koeʻuhi he ko e fakahinohino kitautolu, heiʻilo naʻa langa hake ai siʻetau ngaahi moʻui e fononga mei taimi ki ʻitāniti. Koeʻuhi ko e palopalema lahi eni ʻo e siasi he kuonga Selemaia pea naʻa mo e ʻaho ni, ko ʻenau liʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē ia naʻe tuʻu ange, naʻa tau sio ki heʻetau ngaahi polokalama ko ē kimuʻa, pehē naʻa nau liʻaki e ō ki he temipale, mo e fai ʻo e sākalamēniti, mo e ngaahi feilaulau, mo e neʻe ʻikai ke tuku ia. Naʻa nau kei ō pē ki ai, ka ko e meʻa naʻe loto mamahi ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Naʻe kakaha ai hono houhau. Koeʻuhi ko e ʻikai ke nau fie fakaongo ki he leʻo kotoa ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe fakahinohino ʻaki kinautolu ki he meʻa ke nau tui ki ai, mo e meʻa ke nau moʻui ʻaki. Pea ko e ʻuhinga ʻetau lea he tohi Selemaia ʻi he ʻaho ni, ko ʻetau fakaʻamu pē ke fakatokanga ʻa kimoutolu kakai lotu e fonua. Ke tau foki kitautolu ki he Tohi Tapu. Pe ko fē pē siasi ʻoku ke kau ki ai. Fakaʻamu ke ke siviʻi ʻaki ʻa e siasi ko ia ʻa e Tohi Tapu, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku fehālaaki, pea ke lea ki hoʻo faifekau, pea ke ʻalu, pea kapau pē ʻoku ʻikai ke lava, pea ke hiki koe ki ha siasi ko ē ʻoku nau fakahinohino totonu e Tohi Tapu, koeʻuhi ke ke moʻui ai. Kae kehe, ko Selemaia vahe 15, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻe fā ko eni. ʻOku aʻu eni ki he tuʻunga, ko e ʻuluaki meʻa ʻoku tau sio ki ai he talanoa Selemaia, ko e tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ʻa e ikuʻanga ʻo e siasi. Pea ʻe ʻikai toe malele hono loto ke liliu. Tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua e ikuʻanga hono siasi. Manatuʻi ko e siasi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ko e siasi fakakolo pē, ngaahi siasi Tesalonaika, Kolinitō, siasi pē ko ena ʻoku tuʻu ʻi moutolu ʻi Tonga, siasi ko eni ʻoku ou tauhi heni, siasi ʻoku tauhi ʻi Toapasi, siasi fakakolo. ʻUhinga ki ai ko e siasi ia ʻo e ʻOtua, tohi kia Paula, Ko e siasi ʻoku lea ki ai ʻa e palōfita, ko ʻIsileli ia. Naʻa nau nofo he ngaahi kolo ko ē ʻo ʻIsileli ʻi he kuonga ko eni ʻo e senituli ono, he fai he palōfita ʻene lea. Tuʻutuʻuni ʻOtua ʻi he ikuʻanga ʻo e siasi ko ia, ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. Pea he ʻikai toe malele hono loto ʻo na ke liliu ʻa e ikuʻanga ko ē. Te u lau atu mei he veesi 1 ki he veesi 5, pehē: Pea folofola ʻa Sihova kiate au, neongo ʻe tuʻu ʻi hoku ʻao ʻa Mōsese mo Samiuela, ʻe ʻikai malele hoku loto ki he kakai ni. Kapusi mei hoku ʻao ke nau ʻalu. Pea ka faifai pea nau pehē kiate koe, te mau ʻalu ki fē? Pea te ke pehē kiate kinautolu, ko e folofola ʻeni ʻa Sihova. Ko ia kuo tuhuʻi ki he mate fakaʻauha, te ne ʻalu ki he mate fakaʻauha. Ko ia kuo tuhuʻi ki he heletā, ki he heletā. Pea ko ia kuo tuhuʻi ki he honge, ki he honge. Pea ko ia kuo tuhuʻi ki he pōpula, ki he pōpula. Pea ʻoku ou fokotuʻu ha kalasi ʻe fā ke ngaohi kinautolu, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ko e heletā ke tāmateʻi, ko e fanga kulī ke fehae, pea ko e manupuna ʻo e ʻatā mo e manu ʻo e fonua ke keina mo fakaʻauha. Pea te u tuku kinautolu ko e meʻa ke tekatali ʻaki e ngaahi puleʻanga ʻo māmani, koeʻuhi ko Manase foha ʻo Hesekaia ko e tuʻi Siuta, koeʻuhi ko e meʻa naʻa ne fai ʻi Selusalema. He ko hai te ne maumauʻia ʻiate koe, ʻe Selusalema? Pea ko hai te ne hohoi ʻiate koe? Pea ko hai te ne afe ke ʻilo pe kuo ke fēfē? Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko Selemaia vahe 15, veesi 1 ki he 5, fakakaukau. Kuo tuʻutuʻuni ʻOtua ʻi he ikuʻanga ʻo hono siasi pea he ʻikai toe malele hono loto ke liliu. ʻOku lea ki ai ʻa e veesi 3, ʻoku ou fokotuʻu ha kalasi ʻe fā. ʻA ia ko e kalasi ʻe fā ʻeni, ko e ikuʻanga ʻeni ʻe fā ʻo e kakai ko ē ʻo e siasi. Koeʻuhi ko ʻenau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, nau fakasītuʻaʻi, nau fakafisi ke fanongo ki he leʻo ʻo e palōfita. Hanga he ʻOtua ʻo fokotuʻu, ko e veesi 3 ʻeni Selemaia vahe 15, ʻoku ou fokotuʻu ha kalasi ʻe fā ke ngaohi kinautolu. Ko e heletā ke tāmateʻi, ko e fanga kulī ke fehae, ko e manupuna ʻo e ʻatā mo e manu ʻo e fonua ke keina mo fakaʻauha. ʻIkai ngata pē ai, ko e sio ki he ngaahi ikuʻanga ē, heletā, kulī, manupuna, mo e manu ʻo e fonua ke fakaʻauha. Kuo ʻosi tuʻutuʻuni mei he ʻOtua ia ko e meʻa ʻe hoko ki he kakai ʻoku nau liʻaki, ʻoku nau fakafisingaʻi ʻa e folofola kotoa ʻa hotau ʻOtua. ʻIkai ngata ai, kuo ʻosi hanga he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni e kakai ki ai. Ko ia kuo tuhuʻi ki he mate fakaʻauha, te ne ʻalu ki he mate fakaʻauha. Ko ia kuo tuhuʻi ki he heletā, ki he heletā. Ko ia kuo tuhuʻi ki he honge, ki he honge. Ko ia kuo tuhuʻi ki he pōpula, ki he pōpula. ʻA ia, tānaki mai e fā ko ē ki he fā ko ē. Ko e mate fakaʻauha, ko e heletā, ko e honge, ko e pōpula. ʻA ia ko e ʻOtua ʻoku faʻiteliha pē ki he ngaahi meʻa kuo ne ʻosi tuʻutuʻuni ʻe ia. Ko e ikuʻanga ʻeni ʻo hono siasi. Koeʻuhi ko ʻenau fakafisi ke leaʻaki, ke fanongo ki he lea e folofola ʻa e ʻOtua. Talamai te u tuku kinautolu ke tekatali ʻaki e ngaahi puleʻanga ʻo māmani. Pea ko e sio ki he ʻuhinga, koeʻuhi ko Manase, foha ʻo Hesekaia ko e tuʻi Siuta, koeʻuhi ko e meʻa naʻa ne fai ʻi Selusalema. Ko Manase, foha ia ʻo Hesekaia. Hesekaia mou meaʻi pē ko e tuʻi lelei ʻaupito ia. Fakamatala ko ē ki ai ʻa 2 Tuʻi, pehē naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha tuʻi ia ʻi muʻa pe ʻi mui ʻe hangē ko Hesekaia heʻene tauhi loto taha ki he ʻOtua. Ko e palopalema pē ʻo Hesekaia, fakaʻosinga ʻene moʻui naʻa ne ʻafungi, taimi ko ē naʻe ʻomi ai ko ē ʻe he ʻOtua e kau talafekau mei Pāpilone, ne hanga ʻo fakaʻaliʻali hono puleʻanga kotoa, ne pōlepole ngaahi lelei hono puleʻanga. Pea talaange ʻe he palōfita ko ʻAisea ki ai, ʻi he ʻaho ʻe ʻave kotoa e meʻa kotoa kuo ke fakaʻaliʻali ki he kau talafekau ko ena mei Pāpilone ki he fonua ko ia. Pea ne pehē pē ʻe sai pē ko ā hono kuonga, ʻikai ke ne fakatomala. Fanauʻi leva ia e foha ko Manase, naʻe taʻu ʻe 55 ʻene pule ʻi Selusalema. Ko Manase, naʻe ʻikai toe ha kovi ʻi heʻene fai. Pea ko e meʻa mahuʻinga eni ʻe kāinga, tau nofo ko ē hotau fonua, mahuʻinga ʻikai ngata pē ko e tuʻi ʻoku ne taki e fonua mo e palēmia, ʻoku nau fakalele ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga, pea kau ai mo e kau faifekau, koeʻuhi ko kitautolu, ko e kau taki kitautolu ʻo e fonua. He mou sio ko e ngaahi ngāue ʻoku tau fai, ko Manase ko e foha ʻo Hesekaia, naʻe hoko ia ko e matavai ʻo e malaʻia ki he fonua. Ko ʻene ngaahi, ʻoku sai ko ʻetau hūfia hotau tuʻi, mālō pē ki he ʻOtua, koeʻuhi tau maʻu ha tuʻi tokanga ki he ngaahi meʻa ʻa e fonua, tokanga ke fai hono fakapalanisi ngaahi meʻa fakamafai e Fale Alea, mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou fakatokangaʻi pea ko e ʻuhinga pē ko ē ʻoku ou sio ki he fakaʻatā ko eni tangata fakasōtoma, kae ʻoku fakamaau lahi e fonua, kae kehe, ʻoku tau lea pē ki he ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻoku tau ongoʻi. Ko e ngaahi meʻa ko ʻEne ʻAfio ʻoku ʻi ai e mafai ki he ngaahi meʻa pē, te ne fakaava e matapā ke hū mai e ngaahi meʻa ʻe hoko ko e fakamalaʻia ki hotau fonua. Ko tautolu e kakai ko eni kau faifekau siasi, ko eni tau tuʻu ʻo lea ki ai. Lea maʻu pē kitautolu ki ai, ko ʻetau ʻuhinga tautolu ko ʻetau fehiʻa ki heʻene ʻAfio, tau ʻofa ki ai, tau ʻofa ki he fale ʻo Tupou, ko e ʻuhinga ʻetau lea ki ai ko e ke fakahaofi hotau fonua mei he ngaahi fakamalaʻia hangē naʻe fai ʻe Manase, foha ʻo Hesekaia. ʻA ia, pea ʻoku sio ki he meʻa ʻoku hoko, talamai ʻe Sihova, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ia ʻe tokanga ki siʻi kakai ʻo e ʻOtua. Ko hai ʻe maumauʻia ʻiate koe Selusalema ʻi he ʻaho te ke maumau ai? Ko hai te ne hohoi, ko hai te ne ongoʻi hoʻo maumau? Ko hai te ne afe atu ʻo ʻeke kia koe pe ʻoku ke fēfē? ʻIkai ha taha, ko e sio ki he ʻOtua ʻoku pehē siʻene tauhi, ko e ʻoku afe maʻu mai pē ʻo vakai pe ʻoku tau fēfē. Taimi kotoa pē ʻoku ke ongoʻi ai ʻi ho laumālie ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko kiate koe, ko e vakai mai hotau ʻOtua kiate kitautolu. ʻA ia, ko e kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu e ngaahi ikuʻanga ko hono siasi, pea heʻikai toe malele hono loto ʻoʻona ki ai. Ko e kakai kotoa pē siasi ʻoku nau afe mei he folofola hotau ʻOtua, folofola kotoa hotau ʻOtua. Sio, ko e meʻa eni ko e kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu e kalasi ʻe fā ko ē, te nau fai ko e ikuʻanga ia, kakai ʻa e. Pea ko hono moʻoni ē, kāinga, ko hotau ʻOtua pē ʻoku ne siʻi tokanga kiate kitautolu. ʻOku ne maumauʻia, te ne maumauʻia he tau taimi te tau maumau ai. Te ne ongoʻi mamahi hono loto he tau maumau. Ko ia pē taha ʻoku ne fie ʻilo kiate kitautolu pe ʻoku tau fēfē hono kakai. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau tauhi ki heʻene folofola, koeʻuhi he ko ia. Ko hotau ʻOtua pē ʻoku ne ongoʻi kitautolu. Talamai ʻe Pita ʻoku ne mamahiʻi kitautolu. Hono ua, kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua e ikuʻanga hono siasi pea ʻe mafao atu ki ai hono nima fakaʻauha. Veesi 6 ki he 9, ʻio, ʻoku ʻi ai e nima fakaʻauha ʻo e ʻOtua. Ko hono nima ʻofa e nima ko ē ʻe taha, hono nima toʻomataʻu, ko hono nima toʻohema. ʻIkai ke faʻa fai ha lau ia ki ai he Tohi Tapu ka ko hono nima fakaʻauha ia tapu mo ia. Fanongo kau lau atu pē veesi 6 ki he 9, ko e tuʻutuʻuni ena ʻa Sihova ʻi he ikuʻanga siasi pea ʻe mafao atu ki ai hono nima fakaʻauha. Veesi 6 ki he 9, Selemaia vahe 15. Taʻahine, kuo ke liʻaki au ko Sihova mei he taʻehāmai, kuo ke fakaholomui. Ko ia ʻoku mafao atu hoku nima ke fakaʻauha koe. Kuo u fiu ʻi he momou. Pea te u tapili kinautolu ʻaki ha ī ʻi he ngaahi matanikolo ʻo e fonua. Te u fakataʻe ha fānau kinautolu. Te u fakaʻauha hoku kakai. Ko honau ngaahi ʻalunga ʻoku ʻikai te nau foki mei ai. Kuo tokolahi siʻonau ngaahi uitou ʻi he ʻoneʻone ʻo e tahi. Kuo u ʻomi kiate kinautolu, ʻio, ki he faʻē ʻa e fuʻu siana, ha taha ʻoku vete hoʻatā. Kuo u tuku ke tō kiate ia fakafokifā ʻa e mamahi mo e fakailifia. ʻOku vaivai ʻa siʻi fefine kuo ne fanauʻi ha toko fitu, ʻoku ne tuku atu hono laumālie. ʻOku tō hono laʻā kei fuʻu ʻaho. Kuo fakamaaʻi mo fakapuputuʻu ia. Pea ko honau toenga te u tuku ke heletā ʻi he ʻao ʻo honau ngaahi fili. Ko Sihova ia mei he taʻehāmai. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ki he meʻa ʻoku hoko, ko e lea eni ʻa Sihova ki hono siasi, taʻahine, kuo ke liʻaki au. Sihova ia mei he taʻehāmai. ʻOku ke fakaholomui. Ko ia ʻoku mafao atu hoku nima ke fakaʻauha koe, kuo u fiu ʻi he momou. ʻA ia, ko hono moʻoni pea tau sio ki he meʻa ʻoku hoko ki he siasi he ʻaho ni, afe ngaahi siasi, ʻi he 2018, naʻe tali ai ʻi he Siasi Uniting ia, fakasōtoma, fakaʻatā kau faifekau fakasōtoma ke nau faifekau ʻi he siasi, nofo ʻetau kau faifekau Tonga. Tatau pē mo e Siasi Metotisi ʻo ʻAmelika, Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, tautolu eni Tonga, kamata pē ke aʻu atu ki he fuʻu nima ko eni, fuʻu nima fakaholomui siasi ko eni, ʻa e fuʻu nima ʻoku ne ueʻi e siasi ke taʻetali e folofola ʻa e ʻOtua, kamata ke ala atu mo ia ki he siasi ʻa tautolu, ʻa eni e Siasi Metotisi Tonga. Ko e ke tui e fuoloa, mahalo pē ka taʻu ʻe 20 mei heni, pe taʻu ʻe 50, ʻosi tali hotau Siasi Toto Metotisi Tonga. Ko hono moʻoni kuo ʻosi tali ʻe tautolu he taimi ni ʻi he anga e tuʻunga fakakaukau. Taimi ni ke tau tali, fokotuʻu mai konifelenisi ke tau tali, tau fakaʻatā e fakasōtoma, kau faifekau fakasōtoma ke nau ngāue hotau siasi. Kae kehe, taʻahine, kuo ke liʻaki au. Sio ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻi he ikuʻanga hono siasi, koeʻuhi kuo nau liʻaki, ko e liʻaki ʻo Sihova, ʻi he liʻaki ʻo ʻene folofola. Pea hangē ko ʻeku lau ʻanenai, naʻe ʻikai pehē ia kuo nau liʻaki ʻa Sihova, kuo nau ʻalu nautolu, ʻikai ke nau toe ō ki he lotu. Mahalo ko e taimi ʻe taha ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau ō ki he lotu, nau ʻilo ange nautolu, nau palopalema he kakai ʻoku ō ki he lotu. Tautolu ʻoku faʻa ō ki he lotu, ʻoku Tau fakakaukau, tau sai ange tautolu, tau lotu pea ʻoku ʻikai ke tau kei fanongo kitautolu ki he folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku talamai ʻe Sihova, te u mafao atu hoku nima ke fakaʻauha koe, kuo u fiu ʻi he momou. ʻA ia ʻoku momou pē nima ʻo Sihova ʻi he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku ʻalu lelei ai pē ngaahi meʻa ko eni, ngaahi siasi fakasōtoma ʻi he ʻaho ni. He ʻoku kei momou pē hotau ʻOtua. Ka ʻe mafao mai hono nima. Ko e meʻa eni ʻoku totonu ke tau ʻiloʻi. He ko e meʻa eni naʻe hoko ʻi he hisitōlia ki ʻIsileli, ki Siuta. Naʻe mafao mai hono nima fakaʻauha, taʻu 586, pea naʻe hanga fakaʻauha aʻu ki he temipale ko ē, naʻe fale ko ē, naʻe pehē ʻe ʻafio ai, ʻe tuku ai hono hingoa ʻo lauikuonga. Naʻa nau pehē nautolu ʻe hao e fonua koeʻuhi ko e tuʻu ʻa e fale ko ia. Fale pē ʻe taha ʻi māmani kuo langa ʻe he tangata, naʻe palōmesi e ʻOtua ʻe tuku ai hono hingoa te ne ʻafio ai. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke ʻafio e ʻOtua ʻi hotau ngaahi fale lotu, ko e fuʻu fale fakamalumalu ʻuha pē ia. Ko tautolu ē ʻoku tau toki ō atu ki ai, pea mo e ʻOtua ʻoku ʻafio hotau lotolotonga. Kae kehe, mafao atu hono nima ke fakaʻauha hono siasi. Ko hono nima fakaʻauha ē. Pea talamai ko hono nima fakaʻauha te ne tapili ʻaki ha ī ʻa e matanikolo ʻo e fonua. Te ne fakataʻehafānau. Te ne fakaʻauha hono kakai. Kāinga, ko e ngaahi fakaʻilonga ko e tau sio ki he toʻutupu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai ia ʻoku nau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e polokalama ʻa e toʻutupu, ko e polokalama faiva pē, faiva fakatātā pē. Ko hono moʻoni ko e meʻa ko ē ʻoku ui ʻe he pālangi ko e entertainment pē, ko e fakamālie pē hotau ngaahi ongoʻanga, ko e ngaahi tefitoʻi meʻa pē ʻoku fai. Ko e konga ʻo e houhau ʻa e ʻOtua ki hono siasi, ne fakataʻehafānau kinautolu. ʻOku ʻi ai pē fānau ia, ka ʻoku ʻikai ko ha fānau ia kuo fanauʻi. Hangē ko e lau ko ē ʻa Sione vahe 1 veesi 12. ʻOku ʻikai ko ha fānau ia kuo fanauʻi foʻou, ʻoku pehē ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ke fanauʻi kinautolu, ko e meʻa ʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mole ke mamaʻo. Pea ko hono ʻuhinga ʻe fakaʻauha ai kinautolu, fakaʻauha kinautolu, he ko honau ʻalunga, ʻoku ʻikai ke nau foki kinautolu mei he ngaahi ʻalunga kovi ko eni. Fanongo pē kakai ia, pea ko e toe ʻoku ʻikai ke toe fanongo e kau faifekau ia mo e kakai ko eni, ʻoku nau ʻosi ʻilo pē nautolu ia e polokalama ko eni, tā ʻe ai foki haʻaku meʻa eni ʻoku ou lea ʻaki, pe ko ʻeku nofo pē ʻo fatu ha foʻi fakakaukau, pea u haʻu mo ia, lele ʻaki e polokalama ko eni, mole ke mamaʻo, ko ʻeku lea ʻi he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ka ko e kakai ʻoku nau fakatelinga veli, ʻosi tāpuni nautolu ʻenau letiō. ʻOsi fakapapauʻi nautolu ʻikai ke nau fanongo nautolu ki he polokalama ko eni. Kae kehe, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, te u tapili kinautolu ʻaki e ī ʻa e ngaahi matanikolo ʻo e fonua, te u fakataʻehafānau, te u fakaʻauha hoku kakai. Mou fanongo ki he lea fakailifia ko ia. Te u fakaʻauha hoku kakai, kakai ko eni ʻoʻoku, kakai ko eni ʻoku lau ai hoku hingoa, kakai ʻoku lau ko e siasi ʻoʻoku. Koeʻuhi ko e hā? Ko honau ngaahi ʻalunga ʻoku ʻikai te nau foki mei ai. Kāinga, ko e taʻefie fakatomala ʻa e siasi, ʻene taʻefie foki ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke ʻomai ʻene moʻui fakatatau ki ai. Sio, talamai leva te ne fakatokolahi kau uitou, hangē ko e ʻoneʻone ʻo e tahi. ʻE te ne ʻave e kau tangata ko ē naʻe totonu ke nau nofo, taki honau ngaahi fāmili, fakahinohino kinautolu ʻenau fānau, ngāue ke fai hono tauhi honau ngaahi mali mo honau ngaahi fānau. ʻA ia ko e makatuʻunga foki ia e fāmili. ʻIo, ʻe ʻomai e faʻē ia fuʻu siana taha ʻoku ne haʻu ʻo vete hoʻatā, te ne fakaʻauha ʻe ia ʻa e ngaahi fāmili. ʻA ia, ko e sio ki he maumau ko ē ʻo e ngaahi fāmili he ʻaho ni. Maumau ngaahi fāmili. Ka ko e kāinga lotu ko eni ʻoku tauhi ko ē ʻe Faifekau Lōpeti Palu ʻi Tonga, ko e konga lahi e ngāue ko ia, ko e tauhi ʻo e kau uitou, nau siʻi tauhi ʻenau fānau, ko e maumau e ngaahi fāmili. ʻAlu e fānau ia ʻo tatau fai hono loto kae liʻaki mai ʻa ʻenau fānau, ʻa ia ko e makapuna ʻo siʻi tauhi e kau uitou ko eni. ʻA ia, mou sio ki he meʻa ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ka ko e konga ia e houhau ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e liʻaki ʻe he siasi folofola hotau ʻOtua. Tokolahi pē kakai ʻoku ō mei Tonga he toli, ʻo mau fakatalanoa pē ki ai, mau faʻa fai kava, kiʻi mama kava mau talanoa ai. Nau ō mai nautolu ʻo liʻaki honau ngaahi fāmili ʻi Tonga, toe ō mai pē nautolu seke, ʻikai ke nau ō mai ʻo, ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaava ha matapā ke nau mali mo ha kakai te nau ala nofo ai he fonua ni. Mole ke mamaʻo. Toe ō mai pē nautolu ʻo faifeʻauaki pē ia kinautolu pē. ʻA ia, ʻikai ke nau lava nautolu ʻo nau nofo taʻefakalao pē he fonua ni ʻo fai e feʻauaki, nau liʻaki honau ngaahi fāmili ʻi Tonga. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai, ko e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakauitou e kakai hangē ko e ʻoneʻone ʻo e tahi. Kau uitou. Fakaʻilonga ia. Ko hono ʻuhinga ko e fuʻu kakai ko eni ʻoku ō mai he toli, naʻa nau nofo pē ʻi loto fale ʻo e siasi. ʻIkai ke uki kinautolu he ʻaho kotoa pē ke nau tafoki, ke nau tui, ke liʻaki ʻenau ngaahi meʻa, ka nau tafoki mei honau ngaahi ʻalunga. Pea ko e sio ʻoku ala e ʻOtua ia ki he loto fale ko ē ʻo e fāmili. Vaivai siʻi fefine ko eni fānau ʻe toko fitu, ne tuku atu hono laumālie, tō hono laʻā kei ʻaho, ka ke ne kei lava ia ke fai hono tauhi ʻo siʻene kiʻi fānau. Ka mou sio ko e meʻa ʻoku lea ki ai e palōfita. Tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ia ʻa e ikuʻanga ʻo e siasi, pea ʻosi mafao mai hono nima fakaʻaoʻao. Kei tuʻu pē ngaahi fuʻu siasi, ngaahi falelotu mo e ngaahi kau faifekau mo e ngaahi potu siasi. Ka ko mou sio ki he ngaahi palopalema hoko he loto fale ʻo e siasi, ʻa e palopalema he fānau, palopalema he ngaahi fāmili. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fakaʻilonga ia kuo ala atu e nima fakaʻauha, e nima toʻohema ʻo e ʻOtua, hono nima fakaʻauha. Ko hono nima toʻomataʻu ʻoku ne palōmesi mai ko e nima ia fai ʻaki hotau fakamoʻui, nima ia ʻoku nofo ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi hono toʻomataʻu. Ko hono tolu, fakakaukau ko eni meia Selemaia vahe 15, kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova ʻa e ikuʻanga hono siasi, he kuo nau ngaohia ʻa e palōfita. ʻA ia, ʻoku ʻikai ngata pē heʻenau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku nau toe hanga ʻe nautolu ʻo ngaohia, valokiʻi, ʻo vangi. Ko e foʻi lea foki ko e vangi, ko e ʻuhinga ko hono lea kovi, tala kovi, ko hono ngaohiʻi ʻa e palōfita. ʻOku nau hanga ʻo vangi e palōfita. Fanongo kau lau atu e veesi 10 ki he 14, Selemaia vahe 15. ʻOiauē kita, ʻalā ko ʻeku faʻē, naʻa ke fanauʻi au ko e tangata fakakikihi, mo e tangata fakalangakē ki māmani kātoa. Taʻehai kuo u nō paʻanga atu pe kuo u nō paʻanga mai, ka ʻoku kau kotoa ʻi hoku tūvangia. Folofola ʻa Sihova, tala atu, te u poupou koe ke lelei. Tala atu, te u ngaohi ʻa e fili na ke fakakolekole kiate koe ʻi he taimi ʻo e kovi mo e taimi ʻo e faingataʻa. ʻE lava ʻe ha taha ke fesi ʻa e ʻaione, ʻa e ʻaione ʻo e tokelau mo e palasa? Ko ho mālohinga mo hoʻo koloa te u tuku ke vetea taʻe ha totongi. ʻIo, ke fai ia koeʻuhi ko hoʻo ngaahi angahala kehekehe, pea ʻi ho ngaahi feituʻu kehekehe. Pea te u tuku ke ʻalu ia mo ho ngaahi fili ki ha fonua ʻoku ʻikai te ke ʻilo ki ai. He ʻoku ai ha afi ʻoku vela ʻi heʻeku ʻita, kuo tafu ia ke fai kiate kimoutolu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Te u fai ki he taimi ʻe taha ko e kau mataotao toko, ko e kau mataotao Tohi Tapu. Nau pehē nautolu ko e lea ʻa Selemaia ia, ko e lea pē ia ki hono kuonga ʻoʻona. Ka ko eni. Talamai kiate kitautolu ʻe Paula he tohi Kalētia vahe 3, pea ko e veesi 28 mo e 29. Ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku tau hoko ai ko e hako ʻo ʻĒpalahame. Heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e hako eni ʻo ʻĒpalahame ʻoku lea ki ai ʻa Selemaia mo e kau palōfita he Fuakava Motuʻa. Pea ko ia ko e folofola ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa ʻoku lea ki he hako ʻo ʻĒpalahame, ʻoku lea ia kiate kitautolu ko eni ʻoku tau lau ko e hako ʻo ʻĒpalahame ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e ʻuhinga pē ke toʻo e faʻahinga fakakaukau fakapoto ko ē ʻo pehē, ʻō, ko e hala ʻene fakaʻuhinga ena, ko e meʻa ena naʻe lea pē ʻa Selemaia ko hono kuonga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia fekauʻaki mo hotau siasi ʻi he ʻaho ni. Mole ke mamaʻo. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, fakamānavaʻi ia ke lea kiate kitautolu he kuonga kotoa pē. Te ke taʻe fie fanongo pē koe, te ke fakatelinga veli ki ai, talamai pē Tohi Tapu te ke fakatelinga veli koe ki ai, tautautefito pē kiate kimoutolu ko eni kau faifekau ʻo e siasi. Ko e faifekau eni Siasi Uēsiliana, ko e ʻuhinga ʻeku lea ki ai. Fanongo ki he meʻa ko eni talamai ʻe he palōfita. Tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua e ikuʻanga hono siasi. Koeʻuhi ʻoku nau hanga ʻo vangi e palōfita. Ko e foʻi lea ʻa e palōfita, ʻoiauē kita, ʻalā ʻeku faʻē, naʻa ke fanauʻi au ko e tangata fakakikihi mo e tangata fakalangakē ki māmani kātoa. Ko hono moʻoni, ko ʻeku lea ko eni folofola ʻa e ʻOtua ki he siasi. Hangē pē ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Selemaia ki he siasi hono kuonga. ʻOku lau ia ko e fakakikihi, ʻoku lau ko e fakalangakē, ʻoku lau ia ko e fakaanga. Pea ʻikai ke u ofo. ʻOku hono talamai kiate au, ʻa e feinga e kiʻi kau faifekau ʻi he siasi, ke toʻo hoku lakanga faifekau. Kāinga, ko mou fanongo ki he meʻa ʻoku hoko. Koeʻuhi ko e hā, ko e hā ʻeku hia ʻoku ou fai, ko e meʻa ʻoku faʻa toʻo ai e lakanga faifekau ʻo ha taha, koeʻuhi ko ʻene hia mo ha fefine, pe ko ʻene kai e paʻanga ʻa e siasi. Ko e hā ha hia ʻo e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua? Ka ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Selemaia. Koeʻuhi ko ʻete lea ko e folofola ʻa e ʻOtua, kuo ongo atu hangē ko ʻete te fakakikihi mo e siasi, pe ʻoku te fakalangakē ki māmani kātoa. Neongo ko e meʻa ko e lea ʻaki pē folofola ʻa e ʻOtua ke ongo ki he leʻo, ka ko e meʻa ē. ʻOku pehē ʻe Selemaia, talaʻehai ne u nō paʻanga, pe ʻoku nō paʻanga, fakahua ʻoku fai ko ē he kau faifekau. Ne u nō ia koe, ʻoku ke siofi ai au. Ka ʻoku nau kau kotoa hono tūvangia. ʻA ia ko hono moʻoni, nau lea kovi, nau talaloi, ʻikai toe ha meʻa kehekehe hono tala. Meʻa tatau pē, ʻa ia ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ko ē ki ai. ʻOku ʻikai ke pehē ko e meʻa naʻe hoko pē kia Selemaia, kuonga Selemaia. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko he kuonga Selemaia, ʻoku kei moʻoni pē ʻo ki he ʻaho ni. Meʻa ko ē naʻe tala ko ē ʻe Sīsū ʻe fehiʻanekina kimoutolu koeʻuhi ko hoku huafa. Kei hoko pē he ʻaho ni. Sio, pea tala leva ʻe Sihova, ʻa ia ko e fakalotolahi eni ki he ngāue ko eni. Ko e meʻa, kāinga, ʻoku ʻikai ke u manavahē ki ha faifekau, pe naʻa mo e palesiteni ʻo e siasi, tapu pē mo ia. ʻOku ou fakaʻapaʻapa pē au ki he ngaahi lakanga. Heʻikai ke tuku ʻe au ia he lea ki he folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko ha tangata. Talamai kiate kitautolu ʻe ʻAisea 51, ko hai koe tangata meʻa vaivai, ke ke manavahē ki ai? ʻA ia ko e ʻafungi pē ia ʻa ʻetau manavahē ki he tangata. Fakaʻilonga ʻetau angavaivai ki he ʻOtua, ʻetau lea taʻeufi, taʻemaluʻia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau ʻaposetolo he muʻaki siasi, ʻi hono fakafonu ʻa kinautolu Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e folofola ʻa Sihova, te u poupou koe ke lelei. Te u ngaohi ho ngaahi fili ke nau fakakolekole kiate koe. ʻE lava ha taha ke ne fesiʻi e ʻaione. ʻA ia ko e ʻaione eni folofola ʻa e ʻOtua. Ko e mālohinga mo e koloa, vete. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo tukuange. ʻA ia ko e meʻa eni, ko e lea eni ki he meʻa ko e palōfita. Koloa mo e tukuange ia. Koeʻuhi ko e ngaahi angahala kehekehe pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe. ʻA ia, naʻa mo e angahala ko e ngaahi meʻa, he manatuʻi ko e palōfita, ʻiate ia pē ko e tokotaha angahala, ʻe ʻave ʻe he ʻOtua ʻene ngaahi angahala. ʻAve ki he fonua muli. Fakamaʻa ʻe he ʻOtua ʻene ngaahi angahala, ka te ne fakavaivaiʻi hono ngaahi fili. ʻA ia, ko e moʻoni ia, ko e meʻa ke tau ilifia ai, tau lea taʻeufi ki he folofola ʻa e ʻOtua, ki he meʻa ko eni ʻoku hoko ki he afe ʻa e siasi ʻenau liʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ni, ʻo nau fai e ngaahi meʻa ʻoku taʻehoa mo e folofola. Ko hono fungani eni, hono tali e fakasōtoma ʻe he siasi. Ka ʻoku lahi ʻaupito pē ngaahi meʻa te tau lea ki ai, kuo ʻosi lea atu pē ki he ngaahi polokalama kimuʻa, hangē ko e malanga mo e faifekau kakai fefine, ko e totonu ke ʻai e ʻufiʻufi e ʻulu kau fefine, ngaahi meʻa pehē. Ko ʻetau moʻui, ko tautolu e kakai Tonga, ʻoku uesia kitautolu heʻetau ʻotua ʻaki e paʻanga, kakai manumanu paʻanga kitautolu. ʻIkai pē ʻetau faingamālie ʻo ke maʻu ha paʻanga. Tau liʻaki tautolu e ʻOtua, tau liʻaki mo e, ko e meʻa ʻoku hoko ko ē, kau faifekau ko ē ʻoku nau nofo pē nautolu he ngaahi siasi fakasōtoma. Tau liʻaki tautolu, ko e ʻuhinga ko e moʻui ʻa e Tonga ia, ko e kakai manumanu paʻanga kitautolu. Hono moʻoni ʻetau moʻui. Kae kehe, ko e fakaʻosi leva. Tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua e ikuʻanga hono siasi. Pea ʻoku ongoʻi ʻe he palōfita ʻoku tohoaki atu mo ia ki ai. Veesi 15 ki he 21, ko e meʻa fakaofo eni kiate au, he ʻoku moʻoni ʻaupito ʻaupito ʻi he anga ʻeku aʻusia. ʻOku ongoʻi ʻe he tokotaha ʻoku lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tau laʻi kitautolu ke faifai pē pea tau pehē, mahalo ʻoku sai pē ʻa e meʻa ia ʻoku fai ʻe he siasi. ʻŌ, mahalo ʻoku sai pē. Mole ke mata tau vea atu ki ha taha. Kau faifekau ko eni ʻoku ou faʻa fanongo ʻoku nau faʻa lāunga ʻe au, ʻoku ou fiefia pē sio kiate kinautolu, neongo ʻoku ou ʻilo ʻoku nau fehiʻa nautolu kiate au, koeʻuhi ko ʻeku lea ʻaki e moʻoni ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ke ongo, ko e palopalema lahi kiate au, ʻoku ongoʻi ʻoku ou tohoaki mo au ia, ke u pehē ʻoku sai pē ʻenau meʻa ko ē. Fanongo kau lau atu e meʻa ʻa e palōfita, ʻa Selemaia vahe 15, veesi 15 ki he 21. Ko koe ʻEiki, ke ʻafioʻi, manatuʻi au mo ʻaʻahi mai pea ke fai ha sauni maʻaku ʻi hoku kau fakatanga. ʻOua ʻe ʻave au ʻe he fakatotoka ʻo ho houhau. Ke ke meaʻi ʻoku ou kātaki manuki koeʻuhi ko koe. Naʻe fetaulaki mo au hoʻo ngaahi folofola pea u kai ia. Pea naʻe hoko hoʻo ngaahi lea ko hoku nēkenekaʻanga mo e fiefiaʻanga ʻo hoku loto. He naʻe ui ʻaki au ho huafa, ʻe Sihova, ko e ʻOtua mohu hōsite. Naʻe ʻikai te u nofo ki he sō ʻa e kau kata pe te u tomeʻe, naʻa ku nofo toko taha pē koeʻuhi naʻe ʻiate au ho nima, he naʻa ke fakafonu au ʻe he ʻita mamahi. Ko e hā ʻoku taʻengata ai ʻeku mamahi, pea matamata kovi hoku lavea, ʻo ʻikai ʻaonga ha faitoʻo? Te ke hoko moʻoni kiate au ʻo hangē ko e meʻa fakaʻamanaki noa, ha vai ʻoku ʻikai ke tuʻu maʻu. Ko ia ko e folofola eni ʻa Sihova, kapau te ke foki mai kiate au, pea te u toe ʻomi koe ke tuʻu ʻi hoku ʻao. Pea kapau te ke tatala e mahuʻinga mei he efe, te ke hoko ʻo hangē ko hoku ngutu. ʻE foki kiate koe ʻa e faʻahinga ko ē, ka ko koe, heʻikai te ke foki kiate kinautolu. Pea ʻoku ou tuku koe ki he kakai ni ko e ʻāpalasa kuo teu ki he tau, ko ia, neongo ʻenau tauʻi koe, ka ʻikai te nau lavaʻi koe. He ʻoku ou ʻiate koe ʻe au ke tokoniʻi mo fakahaofi, Sihova ia mei he Taʻehāmai. ʻIo, te u fakahaofi koe mei he nima ʻo e kau kovi, pea te u vete koe mei he puke ʻa e kau fakamālohi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻIo, mou sio ki he meʻa naʻe hoko ki he palōfita. Siʻi hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻange ʻene folofola ʻo fakafiefiaʻi ʻa hono loto pea ui ʻaki ia. Pea naʻa ne liliu ai ʻene moʻui. Afe ia mei he ngaahi meʻa, ngaahi fiefiaʻanga ʻo e maama ko eni ʻo nofo toko taha pē ia, koeʻuhi ke ne lava lea ʻaki. Ka ʻoku sio ki he meʻa ʻoku hoko kiate ia, ko ʻene lea ko ē mei he ngaahi meʻa taʻengata, hangē taʻengata, ʻene matamata kovi hono lavea, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faitoʻo ia. Pea ko ʻene kole, te ke hoko moʻoni kiate au hangē ha meʻa fakaʻamanaki noa, ha vai ʻe ʻikai tuʻu maʻu, pea palōmesi leva ʻa Sihova ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga e palōfita, kuo lahi hono ngaahi kovi. Manatuʻi ko Selemaia ko e palōfita ʻo e mamahi. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ne lau ki ai, matamatakovi hono lavea, lahi hono ngaahi mamahi, hangē he ʻikai toe lava ia ke faitoʻo. Meʻa moʻoni ʻaupito eni kuo aʻusia. Naʻa ku nofo he lotolotonga ko ē ʻo e Uēsiliana ʻi Tonga. Naʻa ku ongoʻi ʻoku ʻalu pē taimi ia mo kamata ke u tali ʻa e ngaahi meʻa ʻoku nau fai. ʻIlo pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku nau lea ki he Tohi Tapu, ko e kamata pē ke u tali. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻOtua toʻo mai au mei ai. Mavahe mai au ki heni, ʻo fai e ngaahi ngāue ko eni, pea ʻoku ou lau leva ke u sio lelei ki ai, pea ʻoku talamai leva ʻe he ʻOtua, ko e meʻa mahuʻinga ke ke foki mai ʻo tuʻu hoku ʻao, ke ke tatala ʻa e mahuʻinga mei he efe. Ke ke hanga ʻo fakaʻilongaʻi, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Mahuʻinga ke tafoki ki he ʻOtua, ko e efe eni ʻoku nofo ai hotau kāingalotu, ngaahi kāingalotu he ʻaho ni. ʻE fai e ngaahi meʻa ko ē ʻi tuʻasino ē. Fai e ngaahi fuʻu fakavahe fonua, talitali mo e kai, conference, mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e efe, ko e meʻa mahuʻinga, ke fakavaivaiʻi e moʻui ʻa e kakai ʻo e siasi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ke nau tafoki, ko ē ke fanongo mai ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Tafoki, fakapapauʻi koe ke tafoki ki he ʻOtua, talamai leva ʻe he ʻOtua, te u ngaohi koe ko e ʻāpalasa. Neongo te nau tauʻi koe, ka ke nau lavaʻi ʻe nautolu koe. Koeʻuhi ko e tuʻu ʻo lea ke fakafaikehekeheʻi maʻu pē. Ko e meʻa ē ʻoku totonu, ko e meʻa ē ʻa e folofola, ko e meʻa ē ʻoku hala, ko e akonaki taʻefakatohitapu ē. Tokoni mai ʻEiki, mau kole kiate koe. Fakahinohino mai kimautolu, fakalotolahiʻi tapa kotoa pē ʻemau moʻui ke mau taʻeufi hono lea ʻaki e folofola ʻa e ʻAfiona. He ʻosi fokotuʻu ʻe he ʻAfiona e ngaahi ikuʻanga kovi ki he siasi ʻenau liʻaki hoʻo folofola. Ka ke fakahaofi muʻa koe kimautolu, mau tuʻu ʻi hoʻo folofola mei ai, ʻai maʻu pē ke mau tuʻu ʻi ho ʻao, ʻo fakafaikehekeheʻi e meʻa ʻoku mahuʻinga mei he efe. Tokoni ʻEiki ki homau fonua, Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, ʻEne Lasipau mo e Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, mo e Kapineti, kau taki ʻo e fonua, ʻoange ha loto ʻapasia kiate kinautolu ni kotoa ko e kau taki ʻo e fonua, fai ʻaki ʻenau ngāue, pehē kiate kimautolu. Liliu ʻemau moʻui ʻEiki, fakavaivaiʻi kimautolu ki hoʻo folofola, Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, mālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni kei fakaʻatā e polokalama ni, faingamālie, fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, efiafi mo e pongipongi, pe ko e efiafi pe ko e pongipongi, tānaki mai e kiʻi fānau, pe ko e makapuna, lau e folofola, pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu tuʻo taha hoʻo lau he taʻu kotoa pē. Lau e Tohi Tapu ke ke ʻilo hotau ʻOtua, koeʻuhi ke ʻoua te ke fakafisinga e meʻa ko eni ʻoku lea atu ʻaki e folofola hotau ʻOtua, ka ke fiefia ai. Ko e leʻo ia ʻo e tauhi lelei, fai kiate kitautolu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.